Kubi kulanda behleli kwiso. Sizwile kwalefeni mafa bra phanga kwameli sizwe la. Hayi ndaye grand fethu luyana kodwa xa sithi inyani but andiyabi dinga ayinakutya la ndawo akondawo otya pha. Yeah, ayinakutya la ndawo la. Akukho nje kwanto engathi ngatyeka pha. Apha I think bekusuppose vele itshino kwa igama. Kubephi? Sigcwele izintwana pha. Ungathi usekoze bakhwetheni job. Hayi siba akho kutya constant akho ntona komacheri uhleli nje kugqitha amasheri ayi3 ahamba nemuvi. Ndiyazi imuvi itshomi zam ne. Ngafika ngxaki nazo na. Ndinejomi mina ndonqana ozibiza amagama. But kunyenzelekile baze strike anga ozuthi ubiza icheri mfethu imuvi ithethe kuqala basingxamile bendike ndabiza yona mna. Mina sometimes andikhethi. Kwenzeka into hade kweza nandike kweza mfethu ngisizwe. Amajita engalo ke kayinondiva ndisilamajita is a lady sabafethu amajita bra anivizile ndaya kundaze i1 mos yabo imofi phanda fika nabulisa ndafumana ihaq and mind ke bra because andithanda abantu babe comfortable kanti khona beyile nto yiyo akho ndimbi nje bakhe imofi asana anyani ihaq yakhona ibe trend so ngokuzininzi yebo yathini la tsoze fethu kade yathini ithi kumcela ifake number yayo efonini yayo so ndathi mna hayi man beningazelanga lonto apha ithi na iyayazi and in that moment I feel like hey ndingugeli la yebo kwa wena like I feel class situation ngone yo ayike ngokulady sinzothini Totini was and okay and okay fine man ndifaka inamba yalomfana because ke ndimo sozomphini noba ngandi wathaphela and umjito uthetha kamandi ngongela athi umjito mna ndiyakwazi bu straight sensual lokho ndinika inamba sayizokuexplainela lento yenza uthi ndiyakwazi ba straight and nami ndandiyexplainela nto uthi nami ndandiyinje Mzamo ndikhala ukwazi mina into laza explain mina ndikhala ukwazi umnikile ngola mjito inamba enamba ndimnikile I can't wait okwendiimani jonga phone namdi ndifuna adani WhatsApp I can't wait bra ndibitest that sorts not so sidlale ngaba mina ndifuna indi WhatsAppele ndixelele babe nokuxelela ndinendicaphe mna yabona mna fethu bengiqala ubona mina imufi pregnant eBhayi yabona imufi zaseBhayi azindihlazi yo fethu andiva ndithi ndinejomi imufi zanda ibona imufi pregnant and nengicapukisa ngayo ipregnant and yenza exactly ezinto zabasizwe zonke izweza amasheri ndundundu ebethe lamjida zozosela utywala bra kodwa yaza kumeet and then bathi uzaba nemorning sickness umntana what about umntana jo guys kasela komeet umuntu umeet hada abuseli nje utywala uye etywaleni kwayena umuntu omeet akaseli andana lo mjida ucifa ngakuba yena eyindoda noba ungamitha mfethu ndisho mna mfethu noba ungamitha mna no andiyazi noba ungamitha noba ungayimofi ka president umithi akufananga usela utywala bra serious ubumithi bra usela utywala bra bukhorayini xele into ndiziqaphele mna ndanceda nje utywala into ndiqapheleyo abantu fethu banqila yazi bra ndixelele kukho amantombazana azawulimala yazi bakhomnye umntana phana embonileyo bra amnana mfethu unxilile bra unxilile ukunxila okuyeva uthi ichomi zakhe zimngena utywala bakhe ntontoni yena uyahamba yena ufuna ubuyela apha uyothatha utywala bakhe but I understand why siyanqanda i-gender based violence yo bra what if angarich wasezatsutse bekhole kuzo kodwa mntana ba lamanje ngawathenga utywala ne uyabuthatha mntana uthi guys ni right man nina nolala carry bags kuye ke lo xesha uthi hamba nolala jonga avula bishe kuyitywala jonga didibana nenye pha umnye umjito ondaziyo andifuna umbiza ngegama dibana naye pha uthi uhamba nomnye umntana xa bemzama umconversela nansi intwana yami ke baby intwana epha kum endlini le so lo mntana yanibebe uthi yeke uzothatha ubhuti wakho ndithi hayi bonjani ubhuti usafe nje apha uthi hayi uyagodwa ndifuna kodwa ke unxilile lo unxilile mna I think
So mama understand again wena awunayo nomama inoba uyafine une-anxiety, une-depression, unayo yonke manje ndilapha but mna bra ngixelele since mna mfethu mna bra ngixelele abantu mabahambe bayovaccina yabo but mna mfethu namhlanje ndiye ndakhala ebhankini bra ndibuza lasisi uthi kum since ndavaccina mna imali yam ndiyitya kakubi. And i-vaccine and in fact ndiyandinxilisa mna laweli yandinxilisa mna awusa i-vaccine ndikubona yeyihayi unyana nafethu mna ndithi ndisaqala uphakamisa inandiki ibhotile yesavana ndinxile. I think why uRamaphosa naye ngoku i-vaccine I think mna ndimntu aba akathethi nam nokuthetha neentanga zakhe wathi uthetha neentanga zakhe hayi bra abantu funeka but umuntu avaccine ne ibalekile bra baba vaccine but mna since na vaccine mna ndikwazi ubeka imali mna and yachitisa okanoxoka bra ndixelele mna ukuthi mna serious chuma ngixelele ndiyazi befanele wona because awunayo nomama but mna mfethu since ndafaka i-vaccine andiko-grand chuma mna tu andiko-sharp tu bra ndirhalela ubana uba mhlawumbi ikhona enye idose mhlawumbi kulo Johnson ndimfakileyo ifakwe loo dose leyo ndiyaba ndiphelelwe ixhala mna because ngoku ndinento exokayo mfethu ubone akunyanzelekanga tu uba ndixoke bra ndike ndixoke bra nama kodwa i-vaccine bra andisakwazi ulala endlini eveki but why bra why and abantu funeka bevaccine andiyazi why amachera awuzayi-understand nininyani ubana iyasixokisa thina lana singamajita iyasixokisa veyobeli bra uthi omnye umjita kum thetha kabuhlungu kanjani bra laa mjita lwana and laa mjita uyakhonza bra uthi yena laa mjita wayekade ekhonza engatshiti engenzi ninzi but since efake liwe bra uthi laa mjita ndinento evene nditshite iyatshitisa le vaccine bra iyatshitisa le vaccine ikwenza ungalali endlini and akuba thina sifuna ulala endlini ngase amayi-understand le nto efethi ingaske mna ndithi Chantel masivaccine sonke so that sizoba nazo sonke ezi-after effects because uyabona akukho abantu abangavaccinanga fe just imagine bazohetisheka abantu abangavaccine so that soba ngamaxoki sonke because ngoku i-experience wena bra endibana nayo ngoku udibana nomntu uthethe umntu akucomparison nomntu oyengavaccinanga uvaccinile and awukwazi ukuyazi xa uvaccinile and bendingazazi yabo and yazi ibalulekile lawe ba yabo like umzekelo nje mandivaccinile mna ne then ube engasuke umuntu before umqhaza uveze way yabo because abavaccine bodwa ifana nasetywaleni and mna ndiyithandele mna enziwa ngupresident angayivali i-country cha I think ngoku fana buye umva yena athi abantu abangavaccinanga ngokuba sizababandlulula ne but mabazame ngandlela zonke uhlala bodwa bajole bodwa futhi because at least bona basenenyane thina sivaccinile asixoki yo asixoki president uyothela nekhampani yakwa-SAB ngoba iyacela uba if awukavaccine ityala bungakunxulisi uyasela nje umbumbumbu ino bazawenza njani sela nje umbumbumbu ayona bazawenza njani yo bra into i-vaccine ndayoyika siyoyika probably way but kubhetele wena uzidibanise nomuntu ovaccineleyo because i-after effects zayo brand xelele ayiyo la way ithethwayo abantu baqhathana ubana hayi xa uvaccinile uzaba nentloko uthini mna ndiyazazi mna i-after effects ze-vaccine since ndayifaka mna ndiyaxoka all the way koko ndiyaxoka and ngamanye amaxesha ndixoka ngento eziserious bandixelele mfethu unyanzelekile fethu unyanzelekile nditsho kaloku ndilake ndiyakuva ubetha kwelwimi kuba hayi khona ungandidiki fethu hayi sani vaccinani ningogrene yo ebhayi mna fana ndihambe futhi apha mabrand imane ekapa brand ekapa hamba mani bra ibona ekapa ndihambe mabra into endiyithandayo ngabantu basekapa ke bra bana pride njengabalapha ebhayi
abantu basekapa bra yabona apha eBhayi kakwenzeka into kakubenda ukubalisela eKapa mna kwenzeka intoni ngoku le weekend yakuwe sikubenda ukubalisela akuzungenzeki into kodwa eKapa kodwa necherry iyakubuza uba onayo indawo yohlala uthi wena awufika kwabhuti wakho ithi xela uba jonga kuyasikwa ngapha kubandawo kusikwa kuyo inyama kusikwa umhlaba canda into kuyacanda pha ubuya unento eKapa uneproperty bra like umzekelo mna yabo yabona ndihleli mna iminyaka eKapa ndiyabuya mazohlala e-Eastern Cape because ndizibona ndi-useless and now nehoki kodwa abantu banehoki phana banemihlaba bane-bra so andinantsebenzo mane eKapa mna ndiyahamba bra phana umuntu abuye eKapa ndimdala gqi for ungamnayo nehoki andinayo nehoki yintoni enzima nehoki nawe ufumana le hoki yakho no mna nendicaphukelayo xa uyofuna lawezi awusikuve sikuyibeke nje ihoki bra funeka uqala uthethe yathethisa bra lawe kaloku xa ningabahlali niyosika kaloku niyathetha nikhutshwana ngamanzi mosifika ulo enforcement athi hayi hambana apha jonga eKapa bra yakhiwe ihoki khona enye indawo eDanone bra laa ndawo uyayibona nawe uba le yindawo ehlala iinyoka le bayakha abantu bapha bakhiwe pha and nendithanda ngabo kuthiwa nesausage abasayithini gcwele inyoka nje nova bamba inyoka ayifake embizeni amajani tata and ngoku amakapa azobuya bra nizobuya nonke nize Eastern Cape kuzonyiwa kuzohlala bani mfethu eKapa hayi kuzonyiwa mfethu kuzohlala bani mfethu eKapa xa simkile ngoDisemba ingxaki kaloku mfethu kha kugoduka kwegqithi kaloku emveni kwalanto ya lockdown ntoni sizogoduka and mna I think ndizohayarisha mfethu xa ndifika mna mfethu ndimdala for ungabinamoto right bra ndixelele itshomi zam mfethu endandifunda nazo mna neemoto mzam bhetele bra wena sakhala ngento zeemoto zeentoni bra mna bhetele unomama wena bra kubuhlungu bra ungabi nabazali kubuhlungu bra ungabi namzali bra mama nyani nangu umakho bra umama akuba ndiyamkhumbula bra and andikhali yabo ukacimba ndiyakhala andikhali yabo bra olady ndikhe ndimcinge bra ndimcinga olady ndinga sendingavunywa yicherry ndiqonda uba olady hayi hlungela ndiyayazi ke fethu yazi iyakhonda bra into ngabinamzali wesi umuntu ongumama bra akho ndikulungela even noba ungaqhasa umntana omhle imise bra yakulandela lawe awunamama nasenso andinayo experience yabona nomama but bra mamam lekutshata ibrother yam umama mesekapa bra umama ukheshile oledi ubuye eKapa etshintshe nevoice le at ndandithetha ngamane nomama mnano and I feel uba unomama uyindoda engangawo awuyindoda bra awukwazi uba yindoda ube nomama hayi uthetha uthini mfethu uba andiyondoda ngomna andithi olu hlobo ucinga ngalo but to me bra funeka ube yindoda kwawuyindoda ungabi ne-backup yomntu ongumama kwawuyindoda uzimele bro andithi awuzimelanga but uyindoda nje mna uyiyo but uzimela mna but kaloku jonga kwawuyindoda kufuneka angube nethemba lenye into uba ungagodi andithembelanga umahlathi mna bra mna andithembelanga uthini kaloku bra andinamama sikosithatha ube ndim akho mntu emva kwakho kodwa natsho I think nawe ufuna ndibe ndikusizela ngoku yazi uba first time ndiseKapa mna zange ndenzelwe neenkukhu ndiyaziyela ndiphace eKapa at least wena mama kuyofowunela uba unyanam uzapho ufike ucovered how about me dude how about me kodwa Mzamo nawe yikho ngibuzanga uzandibulala mama yakho mna zange umbulala olate but bra andinamama umama kekho unaye wena Rodman mamela Rodman umdala so ndithini bra kaloku ndithini ndimbulale nomahlathi andithi mbulale bra but umdala kum awunocinga uba nje umdala ohlobo kukho abafana abancinci abathanida oomama wena kulesi umama kwamsebenzisa kule age ndikuyo mna wakwenza bra ayazi wena so
kwenzeke wasole kuna ngapha mama kufethu nani bro olady andizange ndiye nasemngcwabeni wakhe yo wena ingxaki vele ucinge ijoke yonke into ijoke wena nansi ingxaki yakho wena vele ucinge yonke into ijoke suka lo ngabona mama kwakho namfethu na into sanje into navele ijoke ngayo choma mle andiko serious lo mhlobo namzama navele ijoke ngalo ngiba una mama I understand le feeling bra I understand but wena ungathi ufuna usize lokho noma soqhasa echeri choma like umzekelo izolo akho need bana uxa uqhasa lamntana fra uthi kumcela nezondo wena bawuna uzomana uyishela uzoyishumela ude kubeni ngase umuntu ayazi bra ngase lo bawunalo le but kalo sanisho wena qho wena andazi nokufuna usizelo nozikhiphana oko awuna mama oko naye awunaye but ufuna usizelo bra andisho andifuna usizelo bomvana uthini lo fethu but ndithi olate akekho kaloku sure but bra iyafana useless because mama wayifumene fani mama wayithakile ngosukufumana kwakhe yeah andithi nokuluka kwakho uluka la mina mama kweli wayimdabwe ngokuke intoni ehluphayo bra uzoba nayo unayo mama fethu uyayazi uThixo ukhona nje mama akho Thixo okanye ndiyaxoka mzamo so Thixo ngumama wabahlelokazi aniyazi phakathi kaThixo noYesu bangophi ongumama oyindoda kwenza kanoma indoda okanye ngophi lo indoda ngophi la muntu phakathi kuthiwa indoda abahlelokazi uthi umfundisi uba uThixo kana gender hayi kanjani kanti nakho akayondoda nokuthi uThixo kaya gender lapha ngicela inyani ke ngoku iway ndiyacela ungazuyitheli I don't think mina ukhona uThixo kan fundi why engazibana ife bengekho besingazuphefumula lo mphefumulo sokuphefumulayo bra besingazukhalaza bra hayi bra I think man zonke zezenzekileyo bra zazenzekile kwakudaliwe nje bana but now kwadala abantu but into endenza ba kaloku tsho mamela into endenza bana mna ngiqonde yabona ngoku ndifikelelwe ekudikweni cause nabra ndingundlovu mna anizange nabona kwanto ebhalwe ngefamily yam bra ifamily yam enkulu mna bra bhetele wena ngundlovu ifamily yam enkulu ndi man of God bra man of God wena ngundlovu my man of God bra awuna siduko I pray unaso siduko I pray fethu unaso siduko sikhona ke ngubani isiduko sakho Mzamo I pray bro yo nomjiki Mzamo ningasokola ningamasirayeli ngabani bapi Mzamo amasirayeli bro ndazamasirayeli abapha babethetha ngabo amasirayeli behambe ecele mana so yiyo lo nto wena xa uqhasa ejere kokoko usolo kufuna usizo loba unamama ucela le mana namfe fethu mna ndingundlovu yabona mna apha ndixelele mna xa ndiqhasa ejere mna ndiyakwazi uyixela mna ngamela mna ndingundlovu umntu ngukingis malo lapha ndixelele mna soze undive mna nxa ndizazisa mna ndithetha ngento zamajuda yo ndazana nomjuda mna kaloku ingxaki ibomvane ulibomvana lethu yazi abanye abantwana ndixelele bayithetha fani lawe umuntu kukhona umuntu adaceba ukhwela phezu kwemoto azibethe isifuba futhi bana ibomvane lethu evane and ndibukele izolo pha namajita yo nali ibomvane le ndithi ya ndiyaqonda nezamofu bezifuna uthatha advantage ngalowo iba kuthiwa ndilibomvane lini hayi suka solutshintsha mfetela gama ngabantu ngizozibiza ngwane ngingazibiza ngibani if can't be stage name show ndiyazama ukuzamela but andifuni mfethu nje utshintshe la gama lebomvu but ngiyarhalela utshintsha but ungabi ngukhwapha ngicani umakhwapha lo mhlobo nsisho kaloku i-comedy i-connecta nekhwapha yikho enye indawo nonyonto zokuya kuhleka yeah wena picture yekhwapha nje kongena sepa so nyundaza wena ukhwapha so xa sokumphakamisa ke ngoku ladies and gentlemen hayi makwethina nifuna uyazi bakongena abani ngoku sakela idotha enkulu ngoku kwethini ukhwapha yo zithini zanyo ukhwapheni
umakhwapheni uyangabizwa ngento ngezinto ke bra yo bra nixele eSouth Africa yaze eSouth Africa bra ngasungathiwa coachel bra yo bra eSouth Africa ngasungathiwa ngezinye izinto bra iyakuncamathele ifana nomntana bra xa uthi umntana Mzamo fethu afuneka fethu ungamthiya njani umntana kuba ngutsotsina uyiva bra iruti mababo fethu bakhona abantu abangamagama anjalo bra utsotsina zakhona to brana libe la kamera hayi so hayi